Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me räägime veidi lähemalt AutoCAD LT 2015 uutest omadustest. Me teeme seda loomulikult lühemal ja põgusamal viisil, aga siiski nimetame vast olulisemad täiendused. Seega ma klikin uuesti AutoCAD LT 2015 ikoonil, mis on mul töölaual, et käivitada tarkvara. Hetkel on mul tarkvara installeeritud prooviversioonina, klikin Continue Trial. Mulle võidakse esimestel käivitustel kuvada ka dialoog Desktop Analytics Program, mille käigus lihtsalt Autodesk kogub teatud kasutamise infot, kuidas ma tarkvara kasutan, mitte siis faile, aga kuidas ma tarkvara lihtsalt kasutan. Ja selle teavitusega tuleb nõustuda, klikin OK. Ja see pilt, mida ma hetkel siis näen, on AutoCAD LT nii-öelda värskendatud kasutajaliides. Sellist pilti ma näen just siis, kui ma olen tarkvara esmakäivituse juba teinud. Seega ma olen eelnevalt tarkvara korra juba käivitanud. See on siis põhimõtteliselt teine käivitus. Ja eelnevalt ma juba ka mainisin, et üks uus täiendus, mis AutoCAD LT 2015 tarkvaras on New Tab. New Tab kuvatakse just kui tarkvara käivitub ja selle kaudu ma saan lihtsamini luua uut joonist, start drawing, saan avada olemasolevaid. Juhul kui olen eelnevalt juba joonisid avanud, siis kuvatakse see info siin ka Recent Documents all. Paremas sektsioonis ma näen erinevaid teavitusi, muuhulgas siis saan siit liikuda ka veebiteenusele Autodesk 360, aga hetkel mind huvitab lihtsalt täies mahus see uus kasutajaliides, nii et ma klikin Start Drawing nupul. Seejärel ma näen, et mulle kuvatakse nüüd ka juba Autodesk tarkvarale tuttav või omane töövahendite riva, kuid ma panen muulgas ka tähele, et see kasutajaliidese värvigamma, värvitoonid on muutunud, nad on sellistes tumedamas hallides toonides. Väidetavalt on see siis silmadele vähem pingutavam. Meil on võimalik siiski ka heledamatele toonide üle minna ja ma ei mõtle heledamate toonide all siis seda joonise ala, mida on saan iidamast aadamast muuta, aga just seda nuppude osa siin, kui vaikimis on siin hall toonides, ma teen joonise alas näiteks parema klõpsu ja võtan Options ja seejärel Options dialoogis, kui ma liigun Display paanile, siis Window Elements ja Color Scheme, kui ma võtan siit Light, seejärel Apply ja OK, siis ma näen heledamates toonides riba töövahendeid. Aga hetkel ma lähen tagasi eelnevale versioonile. Options, Display, Dark, Apply ja OK. Nii et see heledad või tumedad toonid, need rakenduvad nüüd oluliselt rohkematele kasutajaliidese komponentidele. Vaikimisi AutoCAD LT tarkvaras kuvatakse mulle ka Design Feed paletti. Selle näol ei ole tegelikult tegemist mitte millegi uuega, see on ka paaris varasemas versioonis olnud. Võimaldab see meil siis lihtsamini joonistega koos töötada, kus me saame kutsuda teisi inimesi sellesse koostöö vaatesse ja saab seejärel joonisele lisada näiteks kommentaare. Hetkel ma panen selle kinni ristist ja keskendume põhikomponentidele. Nii et seda juba korraga mainisin, et riba peal olevad töövahendid on siis veidi teissuguse välimusega. Ma avan ka ühe näidisjoonise selleks, et paremini demonstreerida mõnda uut omadust. Klikin Open ja valin siit mõne esimese ette juhtuva 2D joonise, kus meil on siis juba ka graafilisi elemente. Üheks täienduseks näiteks, mis puudutab töövahendeid, on see, et kui ma tegelen AutoCAD-i blokkidega näiteks, siis varasemalt ma kasutasin selleks loomulikult Insert dialoogi. Mina panen hetkel selle käsu reale Enter ja ma sain siis valida nüüd Insert dialoogis Name nimekirjast endale meelepärase bloki, mida siis sisestada ka sellesse joonisesse. Hetkel ma lähen siit kanseliga välja ja kui ma lähen riba peal nüüd Insert paanile ja liigun siin nüüd sellele samale käsule Insert ja klikin siin allapoole suunatud kolmnurgal, siis mis juhtub? Juhtub see, et AutoCAD kuvab mulle juba minu joonise faili mahus need blokid, mis on saadaval antud joonisest. Seega ma saan lihtsamini kohe siit valida endale meelepärase bloki ilma, et avada Insert dialoogi ja sealt siis nime ja eelvaate akna kaudu seda teha. Nii et märksa mugavam. Hetkel Escape'iga tühistan käsu. Kui ma valin aga mõne objekti, suvalise objekti, siis ma peaksin ka tähele panema seda, et ka objekti punktide, need on siis sõltuvalt nüüd objekti tüübist, kas siis objekti otstes või ka vahepeal, et ka nende kuva on redigeerit. Tühistan objekti vali. Mõned nupud, mis paiknevad siin riba peal, on ka ümber paigutatud, nii et tasub need paanid siin uuesti üle käia ning kontrollida, kas meile tuttav töövahend siis on ikka leitav sealt samast asukohast. Laiendatud on ka seda, kuidas objekte esile tõstetakse enne nende valimist, nii et ka varasemates versioonides on see juba olemas olnud, kuid nüüd siis seda veelgi täiendatud, nii et
ma ei pea otseselt klikkima selleks, et näha, millise objekti ma parasjagu valin, millel klikin. Nüüd kasutaliidese elementidest ma varasemalt ka mainisin juba, et tarkvara akna alumine riba on nüüd kokku koondatud ühele reale. Nimelt ma näen, et siin on siis vasakul pool servas mudeliruumi valik, model ja paberiruumide valik, layout 1 ja 2 ja edasi või siis vastavate nimetustega. Saan siit ka siis uut luua ning paremasse serva on siis meile lükatud kõik need ülejäänud tuttavad töövahendid. Ja kui ma liigun siia päris paremasse serva, siis siin on ka customization nupp ja kui ma selle klikin, siis ma saan omakorda valida, milliseid nuppe mulle siin kohatakse. Näiteks kui ma tean, et mind hetkel ei huvita absoluutselt annotation visibility, võtan selle linnukese siit eest ära ja seda konkreetselt osa mulle ka nende nuppude rivis ei näidata. Nii et teisõnu veidi laiemad võimalused seadistada ka seda alumist riba. Kui ma nüüd näiteks klikin M-text ehk siis multiline text töövahendil, leian selle muuhulgas ka annotate paanilt ja multiline text ja soovin näiteks kuskil hakata teksti lisama, siis ka teksti lisamise töövahendeid on täiendatud. Muuhulgas ma saan lihtsamini lisada nimekirjasid, kas siis punktil põhinevaid nimekirjasid või numbril. Kui ma soovin aga lisada teksti, millel on ka alumine ülemine osa, siis ka seda on veidi lihtsam teha. Näiteks kui ma panen siia lihtsalt A5, siis ma saan selle viie valida siit nüüd ja klikin lihtsalt riba peal oleval nupul subscript, kui ma tahan seda allapoole panna või vastavalt kui ülesse poole siis superscript. Ka eelnevates versioonides on olnud seda võimalik teha. Sellisel juhul käis see veidi keerukamalt, kus ma panin siia vahele siis katuse, juhul kui ma soovisin seda viite nüüd paigutada allapoole, tegin serv parema klõpsu ja stack, võtan korra undo ja juhul kui ma soovisin seda panna ülesse poole, siis ma panin selle katuse sellele teksti osale järgi, tegin parema klõpsu ja stack. Aga veel kord, praegus versioonis on seda märksa mugavam teha. Hetkel ma seda teksti siin salvestada ei soovi. Mõnevõrra on laiendatud või siis täiendatud ka käskude eelvaateid, ehk siis me ei pea ilmtingimata käsku lõpetama või tegevust lõpetama selleks, et näha lõpptulemust. Need täiendused on enne kõike käskude trim, extend ja match properties juures. Nii et kui ma näiteks keskendun siin lihtsatele objektidele, mille ma olen siin vahepeal loonud ja kasutan trim käsku ja valin näiteks kõigepealt ristkülik kui piirava elementi, seejärel enter ja soovin nüüd seda joont siit osalt eemaldada, siis ma näen, et kui ma liigun hiirega näiteks siia vasakuse serva, siis tekib hiire kursori juurde mul ka punane rist ja see värvitoon muutub, et ma just seda osa tahan eemaldada või kui ma liigun siia keskele, jällegi värvitoon veidi muutub, jällegi punane rist, et ma just seda osa tahan eemaldada, nii et hõlbustab kindlasti esmakasutajatel töövahendeid kasutada. Lisaks sellele ma võin teha siia ka näite extend käsust ja siia juurde ühe juppi joont, panen käsureale extend käsu, enter, seejärel valin näiteks ristküliku, milleni ma tahan, et minu joon ulatuks, vajutan enter ja kui ma nüüd hiirega liigun selle joone juppi peale, siis ma näen, et seda nüüd pikendatakse selle ristkülikuni, aga ma hetkel ju seda käsku veel ei ole lõpetanud. Nii et jällegi eelvaade, ja teen kliki ära, siis teostatakse see käsk lähtuvalt siis juba ka eelvaates näidatud pildile. Lisaks ma saan eelvaadata ka match properties tulemus. Ma teen ühe lihtsa muudatuse, kus ma võtan selle ristküliku ja võibolla riba pealt võtan selle lihtsalt teise värvi tooni, et need kaks ristkülikud üksteisest eristuksid ja seejärel oletame, et ma tahan sellel ülemise ristkülikule ka saada punast värvi tooni. Need omadusi võib olla loomulikult rohkem kui see lihtne omadus. Klikin match properties töövahendil ja minu lähteobjektiks on siis see punane ristkülik. Kui ma nüüd liigun hiirega sellele niinimetud uuele objektile, siis ma näen, et ka see näitab mulle, et võt, muutub punaseks. Ja? Nii et jällegi eelvaade klik ja enter ja see muudatus on tehtud. 2015. Versioonis on täiendatud ka kaardi rakenduse osa, nii et teatavasti 2014 versioon võimaldas meil kaasata ka Microsofti Bing kaarte, kuid võibolla see puudus seisnes ennekõike selles, et 2014 versioonis ei saanud me neid kaarte välja trükkida. Eks näiteks kujundasime paberiruumi või paberilehe kaari taustaga, kuid me ei saanud seda välja trükkida. 2015. On see võimaldatud, kui ma klikin open ja valin sellise joonise, kus mul see kaart on juba taustaks olemas, klikin open, siis juhul kui ma avan juba olemas oleva joonise, kus see kaart on lisatud, võidakse minu käest küsida, et kas ma soovin siis kasutada veebipõhist kaardi rakendust,
sest ma pean nõustuma litsentsi tingimustega ja lisaks sellele ma pean omama ka kontot Autodesk 360 veebiteenuses. See on iseenesest selles võtmes tasuta teenus, et ma saan luua konto ja AutoCADis pean olema siis ka sessiooni käigus sisse loginud. Seda ma näen ka hetkel siin üleval paremas servas, et siin ma näen enda kasutaja nime ja ma saan klikkida siin ka Remember my choice, et jäetakse meelde see minu valik, et järgmine kord enam ei küsita. Aga klikin yes hetkel ja siia taustale laetakse mulle nüüd varasemalt paika pantud kaart, kuid oluline erinevus seisneb nüüd selles, et kui ma liigun nüüd layout paanile, teen siin näiteks zoom extents, seejärel riba peal klikin ka siin, et map off asemel võtan näiteks map aerial, siis kuvatakse ka see siin layoutil. Olles nüüd selle kaardi tausta paika pannud, siis ma saan selle fikseerida, kasutades riba peal olevaid lisatöövahendeid, geolocation ja siin on nupp siis capture area, aga kui ma selle nupu peal klikin, siis ma saan valida tegelikult capture area ja capture viewport vahel. Capture area võimaldab mul valida mingi kindel spetsiifiline ala, millises mahus ma soovin seda kaardi tausta näidata, aga hetkel huvitab mind Capture Viewport, ehk siis kasutan nii nagu ma seda ka hetkel siin layoutis näen. Klik Capture Viewport peal ja seejärel, kui ma seda soovin nüüd välja trükkida, siis välja trükki demonstreerimiseks ma teen sellest PDF-i, lähen Output paanile, valin Export PDF, olen selle desktopi peale, save, teen AutoCADi akna korraks väiksemaks, leian selle PDF-faili, teen topelt klõpsusin ja ma näen, et minu välja trükk on nüüd ka kaart taustal näha. Nii et see on kaardi rakenduse poole pealt siis oluline täiendus AutoCAD LT2015 osas. Sulgen hetkel PDF-i. 2015 tarkvaras on täiendatud ka help kasutust, ehk siis kui me vajame mõne käsu või protseduuri kohta lisainfot, selgitust, siis ka selles osas on täiendusi. Teatavasti kõigepealt, et üldse see help dialoog või aken lahti saada, ma vajutan F1 klahvi, kuvatakse siis vastava tarkvara help aken ja nagu ikka mul on võimalik otsida siin mõnda AutoCADi käsku, teemat, valdkonda. Mina hetkel siiastan siia sõna table, ehk siis mind huvitab tabelitega seotud käsk. Ma võtan seejärel enter, kuvatakse erinevad variandid, kus siis seda võib leida, aga ma hetkel keskendun nüüd sellele, mis puudutab selle vastava artikli ülemissektsiooni. Ja paljude käskude juures on mul olemas siin nüüd sektsioon find ja selle nuku kaudu on mul võimalik siis otsida üles, kus see käsk asub minu kasutajaliideses. Et selliselt võib-olla on lihtsam ka uue kasutajaliidesega tutvuda. Nii et kui ma klikin sellel find sõnal, siis mulle näidatakse, kust ma selle töövahendi võin leida. Klik sellel, kõigepealt muudetakse ka vastavalt vajadusele riba paani ja seejärel näidatakse juba noolega ka töövahendit ennast. Nii et kindlasti lihtsustab ka see väike lisaväärtus tarkvara kasutusele võttu. Hetkel ma sulgen selle help dialoogi. Nii et sellised need on AutoCAD LT2015 uued omadused, mis mulle esmapilgul silma hakkavad ja kui rääkida võib-olla sellisest uuest omadusest, mis ei pruugi kohe silma hakata, siis teravam silm seda näeb, aga paljud neist vajavad selleks luupi. See on nimelt seotud minu kursoriga või siis AutoCADile omase ristiga, nimelt selle risti sees, mis on siis see ruut, mis peaks hõlbustama mul objektide valikud. Varasemates versioonides on seda ristkülikut läbinud ka need ristijooned, kuid 2015. versioonist alates me seda enam ei näe.